Incuntremu Valentina. M'hà datu l'indirizzu di a so casa. Sò in brama, in brama di cunnoscela. Ah, site voi a Valentina? Iè, sò eiu. Oh, sò felice, Orsu Leone. Sò felice, Orsu Leone. Eh bè, tantu megliu pà voi, eh. Sò par mè, fior. Nò, questu sò micca pà voi, eh. Mancu appena. Ma hè u ghjornu di a Valentina. Eh, ma infine, a Valentina, Valentina, m'aspettava micca a Valentina cusì. Leone, voli un bonbon? Ah, più, i bonbon, dai, fai ancu i bonbon. Oh, Orsu Leone. Mi faci ride, Orsu Leone. À mè mi face ride. Sò felice d'esse innamurata, Orsu Leone. Ma chì avaraghju fattu chì li cascanu davanti à mè, Valentini cusì? Sì un bed'omu. Ah, ma chì ti manghjate à meziornu, ci vole? Ah, nò. A salciccia. A salciccia! Orsu Leone. Oh. Attento, attento. Oh. Nò, lasciatemi stà, ùn vogliu più, basta! Ùn mi lascia micca stà, Orsu Leone. Nò, senti. Ùn và micca, Orsu Leone, un basgiu. Ùn possu micca, nò. Un basgiu. Oh, Orsu Leone, un basgiu. Orsu Leone. Orsu Leone, ti sì scurdatu di u me rigalu.